isi alam chethan ponlonang, nangli kethek an ason sitame nangli ning arlo chibi pen. Mo mantuni apor mesen ahut nangli paklang iknon lapen ke nangli alongsi ahirjume tame vangvetpo. Jongsi nangli paklangkle ako nangli ning kachingsam, komatma aphan ma nangli ning kachedoknei labangso abangphu aphan, bangphi aphan. Jongsi lahaihui alam chethandetlo pulote mo halabang labangso alam hai paklang paphrangdet pulote mo nangli abang ali avedetpo. Lapen ke nangli abang ke nangman avedetpo, halabangsi aman cho-en ikrongpo. Lasi nangli kethek an ason jongsi do pulo tangte nangli methang along nangli ning arlo chibi joisi keme. Mo jongsi nangli avarsai dolo pu tangte halaso ahut anbangsi nangli, nangli ning arlo alam paklang nangji rat along. Anlo pulote nanglisi ali tame longpo lapen nangli kethek apor nangli methang amatsi nangli nong chelong ikpo. Lasi labangso video nanglitum lang pen arjumesen pulote like, comment lapen ke channel subscribe kelang pulote subscribe iknon lapen share iknon. Kardom.